Para hadirin sekalian, pada malam ini saya akan membawakan cerita atau judul Bambang Dewa Rucita. Kebetulan tadi ada permintaan judul dari Saiful Hajat. Maaf sebelumnya, bukan saya nggak mau, sebab itu mah lelakon tibang sejam kesannya seperti malam-malam dari gaya lagi. Sekali lagi, apabila ada kesalahan baik menjalankan cerita, baik yang sengaja maupun yang tidak disengaja, kami atas nama rombongan wayang kulit Mekar Jaya mohon kiranya dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Akhirul kalam kami ucapkan billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Besar para Kurawa hampura anggen apabila ada kesalahan dan terima kasih atas kedatangan Rama Guru Dudu. Adik-adik karena Pancanegara awang hampura rai dan terima kakang Adipati Lubuk kakang makasih Ramawiku duduk angel duduk duduk. Kakang Prabu kaulan Dursasana hampura katrima aji Kakang duduk tuluy Dursasana. Rapawiku duduk kami, Kakang Adipati duduk. Sritinening pasewakan busana maneka warna, serba kapuspitan miang pajrah ing sarwarukma, miang pajrah ya sarwarukma, ya sarwarukma. Ya, inilah menurut cerita adanya di dalam istana negara Astina Purwa. Sang Nalendra Praja Negara Astina Prabu Duryudana Destarata Putra duduk saking kursi kading kilang kenyana Sang Nalendra. Yang kedua Wiku Daruna selaku penasehat kerajaan sekaligus guru besar para Kurawa yang jauh diundang dari pertapan Randu Sokalima. Juga yang kedua Adipati Karna Praja Negara Awangga yang sekaligus diangkat menjadi Adipati. Juga yang ketiga Dursasana. Bersuara Prabu Duryudana, Ramawiku Ramaguru, saya ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kehadiran Ramawiku di hadapan diri saya. Banyak hal yang ingin saya sampaikan di hadapan Ramawiku, terutama tentu Ramawiku tahu bahwasannya para Pandawa lima setelah kita akalin dalam acara judi, yaitu judi dadu, sehingga kalahnya para Pandawa lima menyerahkan negara Amarta di dalam perjudian, sehingga akhirnya para Pandawa lima diusir dari negaranya sendiri, yaitu negara Amarta. Ngan tentu Ramawiku tahu selama 12 tahun para Kurawa kita hukum hidup dalam sengsara, nggak boleh balik ke negara Amarta. Yang kedua, 1 tahun dalam penyamaran, apabila dalam 1 tahun dalam penyamaran ketahuan balik lagi, nanti hukumannya menjadi 12 tahun lagi. Nah sekarang para Pandawa udah berhasil hari ini bahwasanya hukumannya udah selesai. Ternyata para Pandawa kumpulnya di negara Wirata Ramawiku. Iya, bingungnya diri saya apabila nanti para Pandawa datang ini ke negara Astina untuk meminta negaranya, itu negara Amarta. Bagaimana menurut Ramawiku? Saya percaya pada Ramawiku Daruna Ramaguru. Tenang Angger, tenang, tenang, tenang. Segala persoalan pasti ada jalan keluarnya. Jangan lagi sifatnya kecilnya persoalan, gede persoalan. Kalau kita pikirin bari tenang mah bisa ada jalan keluarnya. Lagi akhir kan tentu tahu kemampuan Wiku Darona ini di negara Astina, tong boro sifat yang berwujud para Pandawa lima, penyakit, gempa bumi di negara Astina mah gak ada yang berani. Tuh. Apa penyakit yang sedunia yang disebut COVID-19? Kopi. Oh iya, kapit. Yang lain mah blak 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 blak, rakyat pada jatuh kena penyakit COVID-19, tapi di negara Astina mah satu juga nggak ada yang kena. Sebab apa? COVID takut sama paman. Tuh. Boro-boro sifatnya COVID-19, apa angin puting beliung di longok sama paman mah balik lagi kuat nyeropot. Wiku Darona teh atuh. Asal udah nonton ngelicat. Gempa bumi di longok sama paman gak jadi goyangnya, kuat bantut. Sebab apa? Di negara Astina mah Wiku Darona bukannya tibang dianggap guru lagi, banyak yang nyebut kruhun, ada yang nyebut dedemit damiang. Lah, paman dikatain dedemit damiang. Orang-orang nggak ada tempat tidurnya ancak mulu. Nih paman mah tempat tidur paman ancak mulu, segala kopi manis, kopi pahit, teh manis, teh pahit, kulit teror banyak bener itu bekas sajen. Saking apa? Saking banyak yang minta pengaruh sama paman. Nanti mah kasurnya berduaan. Tuh, kemarin mah paman tidur apa kaget, kata paman apa kali panas-panas, pendupaan ketiduran. Saking kebanyakan bajunya itu. Gitu juga alhamdulillah, karena emang yang namanya ilmu mah emang ada manfaat atau boros sifatnya di dunia, di akhiratnya ilmu yang bakal bermanfaat, ilmu yang bakal nolong diri kita tuh. Dan orang yang ada ilmunya mau usaha ketimbang tanjak tunjuk semliang. Iya. Dapatnya kalau emang ada ilmunya, coba pajak nyari duit semiliar, apa pantat nempel di panggung ya mau dapat. Iya. Kata bahasa Inggrisnya mah sampai butut mainong. Ilmu bahasa Inggris jadi butut mainong. Jadi menurut Ramawi Kudarona tenang, di negara Astina mah gudangnya dunia, gudangnya harta, gudangnya duit. Kita banyak duit tibang lawan Pandawanya miskin ini lagi tibang 5 orang ya. Zaman sekarang mah angger nggak ada yang kena diusir pakai duit. Bang boros sifatnya tibang Pandawa 5 lagi sinden ge kalau kita tonton-tontotin duit ngejatuh dari panggung. Aturan gak demen juga kalau kita tonton-tontotin mah jadi mau ya. Makanya paman masuk di rumah sering paman tonton-tontotin duit, tonton-tontotin. Jadi Ramawiku yakin ini teh negara Amarta nggak bakal diambil kembali pada para Pandawa 5. Tenang angger, yang penting mah percaya sama diri paman. Lagi menurut diri paman mah jangan diserahin, jangan. Bukan apa-apa susah-susah kita ngakalin negara Amarta yang segitu bagusnya, yang segitu mewahnya. Sekarang udah ada di tangan diri kita, udah kita kuasain, kita serahin sama Pandawa 5, enak amat. Tuh. Bagaimana menurut Kakang Adipati Karna Kakang? Ya kalau menurut diri saya mah apa yang menjadi hak orang lain mah jangan pengen kita punyain. Kita serahkan para Pandawa kepada para Pandawa 5. Sebab apa? Sebab dia udah berhasil menjalankan ini hukuman dari para Kurawa. Di dunia mah jangan nemen-nemeni. Tong boro sifatnya ajengan ustad, apa ibu sinden juga bilang di dunia kan saukur ngumbara, moal langgeng salamina. Di dunia mah tibang sementara. Harta kita banyak kuasa. Oh, benar. Lagi nggak ada yang namanya manusia hidup selama-lamanya. Suatu saat pasti bakal mati. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Setiap yang hidup pasti bakal mati. Angkat mati pejabat mati. Mati mah gak ada yang kita bawa. Bini cakep, paling juga seumur nangis lagi kita ngelonjol. Iya, jadi Kita udah dikubur mah. Sehari, 2 hari, sebulan, 2 bulan kesenin udah larak, larak. Larak lirik. Kemana-mana. Nyari yang ganteng. Cari lagi tukarannya. Biar katanya setia juga bini kita nggak mungkin kita mati mau dikubur bareng-bareng, nggak mungkin. Jangan deh. Kalau menurut Kakang Adipati, karena ini lagi para Pandawa udah berhasil menjalankan hukum kan, kita serahin apa yang menjadi hak para Pandawa lima. Bahasa Inggris bilang mah hidup jangan sakak-sakak. Jangan serakah-serakah, segini juga udah cukup buat diri kita. Lagi kalau yang namanya nurutin hawa nafsu, nggak ada dunia banyak banget juga jadi cukup. Semakin banyak dunia kita, semakin kekurangan. Sebab apa? Sebab kita teh nurutin hawa nafsu. Si Adipati Karna mah begitu tuh, tapi tugasnya di negara Astina yang dibelain dan pendawa, ya pendawa. Apa Adipati Karna teh selama tugas ini di negara Astina itu motor emek dari mana coba goblok? Oh. Punya Honda 250. Dari mana punya istana bagus? Dari mana? Yang namanya kita tugas, oh jangan negara orang yang kita belain, negara kita dewek goblok. Kagak diajak rapat, kan kesono ini ngambek. Giliran diajak rapat, ayo aja ngejawab terus. Masih bela, bela. Udah aja akhir pecat, suruh jadi satpam sekalian. Jadi biarin saya jadi satpam, ya jadi satpam dah. Jadi satpam yang begini mau takut sama bini balik mulu. Dantar udah ada di rumah. Balik dia mau biar jauh banget juga. Om, dia jadi dengerin gue. Begini Angger, kalau kata paman nanti kalau jadi satpam di sini, umpama Angger takut sama bini, apa salahnya bini kita ditaruh di pos? Biarin di situ dia tidur di pos. Menurut adik kakak Nursasana, rasa saya pada omongan Adipati Karna juga omongan Wikudarona. Jangan takut pada para Pandawa, kita banyak punya banyak harta. Ya soal mati bagaimana nanti? Sebab yang namanya mati urusan belakangan. Yang penting mah hidup kita ketemu sama senang, hidup kita ketemu banyak benda, banyak harta. Kakang Prabu jangan diserahin itu negara Amarta. Dursasana yang bakal jadi pembela, Dursasana yang bakal ngabisin para Pandawa. Kakak, iya. Iya. Jangan takut, cukup, sesana di masa nggak ada bekakak itu begitu tuh. Ngomong ibu nyanyi ini. Udah. Ngomong sih. A, I, I, U, U. Jadi menurut Rambawiku begini Angger, sebelum Rama Dalam ketemu sama diri Angger, Rama Dalam sudah punya jagoan, udah punya pembunuh bayaran. Yang penting mah Angger jangan takut-takut aja ngebayarnya. Yang penting mah para Pandawa bisa ketangkep, beres beres. Di mana adanya itu pembunuh bayarannya Ramawiku bakal dipanggil pada diri paman Angger. Bambang Dewa Rocita, coba segera datang di hadapan Ramawiku. Angger mangga Ramawiku. Masuk, masuk, masuk. Datang datang ademah Ramawiku duduk Angger. Datang datang ademah sangga saling sumang. Bagaimana Ramawiku udah ada kerjaan diri sampean? Umpama diri sampean bisa ngabisin para Pandawa, bukan tibang diangkat jadi panglima lagi, diangkat jadi wakil, malah menguasai negara nanti di negara mata. Ya, terima kasih atuh Ramawiku. Di mana adanya para Pandawa lima di negara Wirata, datang ke hadapan Prabu Matswapati, tangkap semuanya, ngebela para Pandawa termasuk Pandawa, jangan dikasih hidup pada diri sampean. Ya baiklah, sekarang juga saya bakal datang ke negara Matswapati. Tenang, soal para Pandawa urusan diri kawan sampai ketangkap itu para Pandawa. Kita punya duit banyak, jangan bingung-bingung berantem bisa nyuruh orang. Berantem nggak bisa nguliin diri orang. Karena Mangger jangan banyak pikiran, kita bawa tenang aja. Baiklah Ramawiku, mudah-mudahan Dewa Rucita bisa ngabisin para Pandawa. Pasti ini mah pasti. Rai adik kakang Nursasana, kakang Adipati, ayo kita istirahat di istana negara termasuk Ramawiku. Mangga, mangga. Terserah Prabu Duryodhana di Lebanon. Aku larang gak bisa, nyuruh juga apa. Para Kurawa kumpul kumpul kumpul, jaga keamanan ini negara Hastinapura, takut ada gangguan dari para Pandawa. Para Pandawa bersiap-siap akan meminta haknya di negara Astina Purwa. Kebetulan Bantara Kresna juga hadir di negara Wirata. Kakang Batara Rai, ya syukurlah Kakang datang di ke negara Wirata. Kakang khawatir pada keselamatan para Pandawa ini. Adik Kakang Bratasena Anak Kakang Prabu Arjuna Satria Panengah Pandawa. Ada lekau Arjuna Kakang. Kakang minta salah satu dari kalian, ada yang datang atau menjadi utusan ke negara Astina Purwa. Besarnya gunung yang paling besar bila dibandingkan hati diri saya jadi saat ini masih gedean hati saya. Dengan datangnya Kakang Batara, Kakang apa kabar Kakang Batara? Karena doa Rai Kakang selalu sehat, tak kurang suatu apapun itu. Juga Kakang senantiasa berdoa, mudah-mudahan para Pandawa lima yang sedang diuji, yang sedang dicoba, mendapatkan ketabahan, keselamatan, mendapatkan perlindungan dari Yang Maha Kuasa. Ya gitu, namanya hidup manusia di alam dunia masing-masing ada proses. Enggak ada yang namanya manusia datang berhasil, datang senang, datang kaya, datang pangkatnya tinggi, paling gak meren pendidikan mah kudu. Ujian dari Yang Maha Kuasa buat para Pandawa lima, rasa diri Kakang semakin diuji, yang namanya manusia mah semakin beruntung kita di hadapan Yang Maha Kuasa. Tanpa diuji pada Yang Maha Kuasa, tentu kita nggak tahu mana yang benar, mana yang salah, mana yang enak, mana yang nggak enak gitu, mana yang senang, mana yang susah. Bukan tiba baru setahun 2 tahun para Pandawa lima dan dijahatin oleh para Kurawa dari masih kecil mula. Kalau bisa mah Pandawa bukannya tibang sengsara lagi, kalau bisa nyawanya juga pada gak ada. Tapi adilnya Yang Maha Kuasa, semakin diuji, semakin disakitin, semakin dihukum para Pandawa teh bukan semakin susah, malah kalau kata Kakang makin senang. Ya, terima kasih, Kakang Batara. Ya, cuman anggap aja guru adalah pelajaran pengalaman yang paling utama. Nggak ada orang-orang mah gila judi apa segala negara dipertaruhkan, apa kuat istri kita dipertaruhkan di meja judi. Selain daripada lima mah nggak ada. Cuman gitu-gitu juga tadi Kakang bilang itu teh ujian, pelajaran buat para Pandawa lima. Mungkin kesononya ini tadi buat pengalaman. Cuman begini, Kakang, hari ini adalah hari terakhir hukuman dari Kurawa. Jadi selama 12 tahun saya menjalankan hukuman hidup dalam sengsara, yang setahun dalam penyamaran, berarti 13 tahun saya nggak boleh dikenal oleh para Kurawa. Cuman berhasilnya ini para Pandawa ya tentu sesuai dengan janji para Kurawa bakal menyerahkan kembali itu negara Amarta yang dikuasai para Kurawa. Bagaimana menurut Kakang Batara? Kalau kata Kakang namanya orang sama saudara ini. Sesuai perjanjian, apa salahnya kita datang ke Kurawa? Yang namanya orang sama saudara apa buruk-buruk papa jati sekering-kering jejai kalau istilah orang dulu. 1000 kali ada masalah, 1000 kali ada sesuatu, yang namanya orang sama saudara nggak ada bekasnya. Nggak ada orang yang tukang gendang bekas saudara gua, nggak ada. Di mana-mana juga saudara mah tetap. Jadi apa diri kaula yang datang ke negara Astina, Kakang Batara? Kalau Arjuna yang datang ke negara Astina baik, kalau nggak sabar, coba kalau sabar. Pan Arjuna mah ngambek rada gede. Aturan tujuanmu benar, karena emang denger omongan yang kira-kira nggak pantas menurut diri Arjuna, ngegerbek. Gampang tersinggung Arjuna mah. Dia nyendok daging 3 potong, kata pelayan, kata lah apa 3 potong, Pak? Nggak jadi ini makannya. Kuat piringnya juga ditaruh lagi. Hah? Kasih izin diri kaulah, kaulah. Lain datang ke negara Astinapura. Umpama kejadian nanti itu negara Amarta tidak diserahkan pada para Kurawa, jangan salahkan Bratasena kalau akhirnya negara Astinapura digulung pada diri aku. Pateni semua yang ada di negara Astina, termasuk para Kurawa. Coba itu. Belum juga datang ke sono, apa ini mulai ditata. Semuanya udah negara orang digulung. Segala negara orang kalau mau digulung emangnya tikar. Jangan disebut Bratasena kalau berhasil. Udah. Jangan. Tadi kakak bilang yang namanya orang sama saudara sama burung-burung papan jati sekering-keringnya jahe, bagus itu kita cara musyawarah, kita ngomong apa adanya. Pan iya emang kita satu pun kayak satu pun mah lagi masih kecil paling juga berebut air susu ibu, paling juga berebut pakaian, paling juga berebut makanan. Bah, kalau udah gede mah beda-beda, ada yang pengen ini, ada yang pengen itu, ada yang pengen nono. Sampai nyebang Bang Dewa Rucinta yang memang tujuannya mau tangkap pada para Pandawa. Wadah, uang negara Amarta Pandawa lima diri kaula Dewa Rucinta yang akan menghabisi nyawa ini saja. Mau atuh syukur, nggak mau Pandawa mau dikarung-karungin. Pandawa nyawanya mau dicabut-cabutin. Siapa diri sampai kaulah Dewa Rucita? Asal muasal ya, kalau soal asal muasal nggak boleh ditanya lah. Di mana ada langit di situ tempat aku berteduh, di mana ada bumi di situ tempat aku minjek. Menjadi diri sampean teh nggak jelas asal usulnya. Kalau kata saman aku mah satria plangtung plangtung tung plangtung plantungan kan. Siapa yang nyuruh diri sampean nangkepin para kalau soal nyuruh mah nggak ada. Yang jelas itu kemauan diri aku. Sebab apa? Umpama para Pandawa bisa aku tangkap, bisa aku karung-karungin, aku yang bakal jadi raja di negara Marta. Kurang ajar ini. Coba-coba diri sampean tangkap para Pandawa. Mau tahu sekaligus kemampuan Bang Dewa Rucita. Waduh, ada aja lagi orang lagi pusing itu lah. Segala datang aja ngeriwa. Si bangsat jangan ini di tengah-tengah tempat musyawarah. Ayo kita keluar. Arjuna sebagian dan hati-hati akan melihat kemampuan Bratasena kurang ajar di produk satria. Hati-hati. Dapat satu lawan satu lima sekaligus maju lawan dilihat Dewa Runcing. Belum apa kejadian aku mukul tangan udah ngerambet, aku diangkat setinggi-tinggi jadi kejelorin untuk dibupak itu. Yang namanya kita digejeloin, ditendang ngompol, diinjak ngompol, pas senggannya mati kita turun berem atau kalau tibang turun berem kalau ngondrok. Kalau pelatih buruk. Siapa yang nyebut buruk? Zaman. Nah, dia memang kagak tapi anu. Ini tema acara disiarin nanti di YouTube kembali Ceng Sering. Mau dilawan pakai pengebisan, mau dilawan pakai ilmu pada diri aku. Mudah-mudahan asal keadaan Bratasena aku bisa seucap nyata sekilometer. Dewa Rucita meramalkan dia punya ilmu penemu aji pengerti jampe pamake. Inanda kuma berada kia kuma kaji. Inanda kuma berada kia kuma kaji. Uji Bratasena maju sungguh-sungguh di sampai gagah kawan Dewa Rucita. Tahan aku punya buku Pancanaka ya gitu. Biasanya gunung aja kena buku Pancanaka maur ini mau tinggal mati aja. Bang Ewok. Jadi patung Bratasena. Begitu disebut jadi patung, langsung Bratasena teh aku seperti batu nyatanya Bratasena. Ayo. Cuma tangannya aja, Mas. Kaki aku. Biasanya Bratasena udah gak bisa kaku, ini karena bisa kaku. Siapa yang nyebut habis minum jamu ceng? Psikolog. Ayo, Pandawa bukan cuma Bratasena, Arjuna, Nakula dan Sadewa Dewa. Gimana ini? Kakang Bratasena jadi batu. Apa kita kudu mundur is? Jangan rasa takut, kita jadi pahlawan ini. Yang namanya kesatria lebih baik mati di medan laga daripada mundur kita kabur. Jadi menurut Kakang Batara, ayo nanti dibantu pada diri kakak. Baik, gak sanggup kakak yang bakal ngadepin itu teh Raja Satria Bambang Dewa Ruci. Mari aku kakak ya. Hati-hati Arjuna dikakai. Salendra Salim Sumawa, Salendra Salim Pawarsa, ya Salim Pawarsa. Apa kesalahan para Pandawa pada diri sampean satria sehingga tujuan diri sampean pengen supaya para Pandawa lima gugur? Ya kalau soal kesalahan mah nggak ada. Kesalahannya cuma satu, aku pengen bermusuh lagi, aku mau nyari kedudukan, aku mau nyari kepangkatan. Sebab umpama aku bisa nangkep para Pandawa lima, aku bakal jadi raja nantinya di negara Amarta. Kalau yang namanya usaha mah bukannya berboleh-boleh. Kalau bisa usaha jangan pakai caranya kayak gini tuh, pakai cara yang halal, pakai cara yang boleh kita capek. Timbang pengen nyari kaya diri sampai apa segala ngajak ribut pada para Pandawa lima, si kurang aja. Tangkapi baiklah, kalau memang tujuan diri sampai mau ganggu pada para Pandawa, coba-coba kemampuan Arjuna Satria Panengah Pandawa. Bukan tidak nyoba, tahan, aku punya pengebisan baik. Hati-hati Arjuna. Jadi patung Arjuna. Udah aku mah tangannya aja yang lemes. Aku bilang juga jangan timbang satu lawan satu, lima sekaligus maju supaya keluar berhentinya. Kresna. Membela Arjuna coba-coba Batara Kresna. Ilmu apaan? Asal kata dia jadi patung ya terus pada kaku. Kaku dah. Batu. Bima udah kaku, Wah, udah dua orang. Arjuna udah kaku, udah duanya kaku. Aku menyambar si Gatot Kaca. Nyambat kagak. Gatot Kaca Satria Pringgandani. Tombol sifatnya dekat jauh, Gatot Kaca bisa dipanggil sebab punya ilmu ajian sabda pangrungu. Sabda. Sabda ucapan, pangrungu pendengaran. Kagak nih. Bisa mendengar ucapan dari jarak jauh. Oh, kasat Gatot Kaca Satria Pringgandani coba segera datang di hadapan diri. Ada apa wa panggil Gatot Kaca secara mendadak seperti ini wa? Tenang, tenang. Adanya satria ngakunya Mendewa Rucita. Tujuannya nggak dua nggak tiga, mau nangkepin para pendewa. Di mana adanya itu praja satria itu di luar. Orang tua sampean Bratasena udah jadi patung. Rama jadi patung Wa Batara itu. Arjuna Satria Panengah Pandawa kata dia kaku lah terus kaku. Jadi nggak lepas lagi kaku terus. Saatnya yang ribut dimainin lagi kayak kaku. Oh, ah. Malu-malu. Ya, kalau gitu serahkan pada Gatot Kaca Satria Pringgandani. Gatot Kaca mohon doa pada Wa Batara Wa, silakan anak hati hati mengawasi di Bambal Dewa Kalipun ngegerem kayak apa juga mau takut. Bener diri sampean yang bernama Dewa Rucita nggak salah. Kaulah Gatot Kaca Satria Pringgandani. Aku kan nanya ini mau ditanya keluarga ini mau berita. Sebelum Dewi sampean tangkap pada para Pandawa, hadapi dulu Gatot Kaca Satria Pringgandani. Coba-coba sama aja yang ngebela. Nyatanya Pandawa bakal dibikin kaku pada diri. Coba-coba tahan. Laku, mau bagaimana lagi? Ayo, ayo, udah gak ada omongnya man. Batara Kresna jangan tiba yang lain lawan diri aku, Batara Kresna. Cilaka benar semua, nggak ada yang bisa ngadepin Dewa Rucinta. Rai Prabu sekaligus Nakula Sadewa deh tewas, Kakang Batara Rai. Nakula Sadewa, ada diri kau kakang, ada diri kau kakang. Wayahnya diri sampai juga kudu bisa nangkep Dewa Rucinta sebelum Dharma Kusuma bisa jadi singkat. Banyak hiburan, banyak Pak Haji Kedin masih ada? Jari, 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 jari. Rai Mas Ati Kakang Nakula lan Sadewa. Mangga, Kakang, mangga, Kakang. Jadi jangan enak tenang. Kadang kita di negara Wirata teh ada gangguan. Apa yang menjadi gangguannya, Kakang? Ada satria ngakunya mah Dewa Rucita, tujuannya mau tangkap para Pandawa. Malah kabarnya Bratasena udah jadi batu, Rai Arjuna juga udah jadi batu. Ya, kita tinggal tunggu berita dari Kakang Batara. Kira-kira bagaimana keadaan di medan peperangan, Rai? Sampai Batara Kresna di hadapan Prabu Dharma Kusuma. Wadah, Rai, hati-hati, Rai. Langsung Kakang Batara. Silakan, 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 silakan. Dari apa sebab, Kakang Batara, Bratasena udah jadi batu, Arjuna jadi batu, sedangkan Gatot Kaca juga yang ngebela jadi batu? Ampun, cobaan buat Pandawa lima teh bener-bener gak ada habisnya. Kakang Batara, sabar, sabar. Orang sabar teh kekasih Gusti yang Maha Kuasa. Semakin diuji diri Rai, tentu mudah-mudahan semakin banyak pengalaman diri Rai. Nakula. Saya, Kakang Batara. Sadewa. Saya, Kakang. Tangkap itu teh Praja Satria Bambang Dewa Rucita. Mangga tuh, Kakang, permisi diri kalian pasti kalian tangkap. Ayo, Sadewa. Mangga, Kakang. Rai, hati-hati. Terima kasih, Kakang Batara. Wajah Dewa Rucita sangat kurang ajar diri Sabda Dewa Rucita. Pukulin terus mukulin. Ayo. Nakula Sadewa tinggal Dharma Kusuma ini mah. Dharma Kusuma jeung mau dijadi batu panjenengan. Bagaimana Kakang Batara celaka ini? Dari apa sebab Nakula Sadewa juga jadi batu? Bagusnya mah sekarang juga tinggalkan ini Wirata, cari tempat yang lebih aman. Maaf Kakang Batara, saudara saya semuanya jadi batu, berarti nyawanya tuh udah gak ada. Buat diri saya sih jangan lagi sifatnya hidupnya, kalipun matinya pengen bareng-bareng sama saudara. Jadi rai mau ribut, mau ikut berantem, ya pan Akang tahu kalau saya belum pernah ribut, belum pernah berantem. Maksud rai? Saya pengen bareng-bareng pada saudara saya kalau memang hidup bareng-bareng. Kalau senang juga senang bareng-bareng. Tapi kalau saudara saya jadi batu, saya juga pengen bareng-bareng jadi batu. Kakang Batara. Kalau semuanya jadi batu, siapa yang belain nantinya? Hah? Bukan berarti Rai mundur ini dari melawan Dewa Rucita, Rai ketakutan, tapi nyari solusi, nyari jalan keluarnya ini. Ya udah biarin kali emang udah nasib Kakang. Dan Kakang sering bilang yang namanya hidup manusia di alam dunia jodoh, umur, milik, rezeki itu udah ada yang ngatur. 1000 kali kita nggak kepengen mati, ya kalau emang udah waktunya mati, mah mati. Si Rai memerukur sih. Kakang mah kesian pada diri Rai. Ya kalau emang Kakang kesian pada Pandawa 5 minta bantuan pada yang lain, maaf ini maka biar saya hadepin ini Bambang Dewa Rucita, terserah diri Rai lah. Kakang mau minta bantuan pada saudara-saudara kakang, mudah-mudahan bisa nolong diri Rai. Raya tadi permisi Kakang Batara. Siapa sampean? Kaula Dharma Kusuma Praja Negara Amarta, saudara tua para Pandawa 5. Mau ribut? Oh berantem? Ya dari kecil sehingga sekarang belum pernah Dharma Kusuma teh berantem. Tombol sifatnya ribut temen yang lain, Pak Dharma Kusuma mau bini ki berantem kel. Lebih baik ngalah kita. Jadi masa bini sesentak ke belakang. Dharma Kusuma mah anak disuruh dibuang jadi buang, daripada nggak benar sama bini. Gua saksinya. Ngaku, ngaku. Si Rai. Semua orang sayang sama istri, Mai. Tapi ada waktunya. Sebab yang namanya lelaki, kepala rumah tangga, raja di dalam rumah tangga. Kalau rajanya udah kelek, Biarin. Yang penting masal bener. Besok jadi satpam lah, diajak taruh di pos. Bareng-bareng. Pengen tidur di WC. Silahkan. Tenang, bikinin. Kalau Rai tetap nggak mundur dari hadapan Dewa Rucita, jangan salahkan Dewa Rucita kalau akhirnya Dharma Kusuma juga dijadiin patung. Dibuat Dharma Kusuma jangan lagi senangnya susah, pengen bareng-bareng sama saudara. Permintaan terakhir Dharma Kusuma, satuin patung Pandawa Lima. Ini memati, bukan tiba sengsara diri sampean ya mati, semuanya dia bakal mati. Kali emang udah ini jalan kudu jadi patung Dharma Kusuma, bener bener keras kepala kan gitu. Aku minta Dharma Kusuma supaya jadi patung. Hopra. Udah kaku. Selalu udah gak ada suaranya juga udah pules. Ngorok udah berarti. Aceh? Ada. Ada. Enteng itu tiba ada cipu. Sama ada yang mau mesen ciput sama Aceh aja langsung. Asli di menciput rawa. Ecek. Usaha apa aja. Orang-orang nggak tahu di bawah-bawah. Masih sekarung, sekarung, alhamdulillah itu. Kirang Pak Aceh masuk jual ciput sama Haji juga lah, teh dikit banget ke cepet. Baik, semua anak-anak Pandawa, Anterja, Jakatawan, Abimanyu, Pancawala, semuanya bakal jadi patung pada diri aku. Aku bakal menuju ke negara Amerika tetap. Mundurnya Dewa Rucita dari negara Wirata, tujuannya mau nangkepin semua keturunan-keturunan para Pandawa. Kebetulan di Tegal Karang Tumaritis, Semar Badranaya selaku pawongan para Pandawa sudah mendapat kabar tentang keadaan Pandawa. Jang, anak gua cepot dawala ngalagari kumpul, yang kumpul, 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 kumpul. Ada apa Pak? Kabar buruk buat para Pandawa aja. Mana cepot? Ayah abdi bapak kumpul dulu Pak. Gareng ada saya Pak. Mancung ya gegelar ning ngalap. Bayang aku miraga sukma ya, miraga sukma. Ae, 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 ae. Aduh, ayah anak bapaknya. Jangan enak tenang ini kita di Tegal Karang Tumariti, sebab kabarnya juragan kita para Pandawa lima yang ada di negara Wirata. Ada satu satria yang mau ngabisin para Pandawa. Pandawa teh mau dikumpulin dibuat hilang dia punya nyawanya. Lah aya-aya wae kitu cobaan para Pandawa teh. Nyahe bareto mah boga hukuman 12 tahun temenan senang, hidup nyengsara, masuk hutan keluar hutan. Setahun deui aya hukuman temenang katingali. Mun katingali kelihatan sama orang Kurawa teh, para Pandawa teh bakal nimu hukuman 13 tahun deui. Heuh mani ngenes ningali kabarna eta teh juragan Pandawa lima, tapi nggak bisa ditangisin begitu aja. Ya cobaan memang gak gampang Kang Cepot. Ya satu contoh kita yang gak pernah dicoba tuh akhirnya emang dari dulunya begini ya begini-gini juga. Kali kalau habis dicoba maka dan juragan Pandawa lima harkatnya ningkat, derajatnya ningkat. Itu teh tibang kesalahan satu juragan Pandawa lima teh tibang gara-gara gila judi. Kuat habis-habisan, negara dipertaruhkan, istri dipertaruhkan. Ya padahal mah kata orang tua kita dulu juga yang namanya judi enggak ada yang kaya boleh judi. Gimana? Gak ada yang boleh senang dari judi. Kata Haji orang Omai Rama teh, judi menjanjikan kemenangan, ye. Judi menjanjikan kekayaan, bodong. Bukannya bodong goblok, bohong. Kalaupun kau kaya, lu jangan nyanyi, jangan nyanyi. Ngakunya satria Pak Bang Bang Dewa Rucita. Busuk. Baru sejek-jek juga namanya ngedenger Bang Bang Dewa Rucita. Lir Wendra sedang mengadakan musyawarah sampainya Batara Kresna di hadapan Ki Lurah Semar Badranaya. Wadah Kakang Semar, kaulah Batara Kresna kakak. Amoy amoy juragan masuk masuk masuk. Mundur ada mundur. Duh, ayo juragan datanglah bapak mundur. Mundur dulu pot gareng. Juragan masuk, juragan masuk, masuk, masuk. Nira Pangademan. Apa kabar, Kakang Semar? Sehat, Juragan. Der Gareng Cepot. Sehat, Juragan. Sehat, Juragan. Datang Nira Pangademan. Salendra Salin Suma. Ada apa Juragan teh datang di hadapan Kakang Semar? Cilaka, Kakang. Ya rasa diri saya cuma Kakang Semar yang bisa ngebantu para Pandawa lima. Apa kabar, Juragan? Saya Gareng. Baik, Gareng. Sehat sampean? Sehat, orangnya mah kantong yang gak sehat. Yang penting mah orangnya sehat lah. Coba. Sehat abi, Juragan. Udah. Sehat, Juragan, cuman kaki ini kena paku, belum juga waras. Sut. Apa nyut nyut. Iya, padahal mau pulang dari Madura, kata kita pulang dari Wetan mah kali nginjak paku, nggak ngapa-ngapa, bongkak. Padahal mah udah hati-hati banget, paku karena ujung-ujungnya kalau dihitung-hitung udah 500.000. Warasnya belum. Aduh. Juragan, Juragan kayaknya bersihan sekarang ini mah. Terima kasih Udel atas batunya bagus itu, Juragan. Ini yang biru-biru blouse HP lah, Juragan. Si Udel nggak salah, nggak salah. Cakep ongko karang mamaan Juragan kita. Rada bersih ongko, rada gemuk ongko, Juragan Betara Kresna. Ya boleh jadi karang mau orang senang murun. Udah jarang kepanasan, karang mau murun banyakan nongkrong di kantor. Ya pandai mah taruh di sekolahan, dia nggak ada gawean, nanti bang agang ngegeng. Ya ngajar ya kagak, tapi bang orang-orang ngajar dia mau makan, ntar dia orang-orang makan ngikut makan. Lah bagaimana nggak mau gemuk? Juragan Betara Kresna cakep ongkoh karang, terima kasih gitu. Oh, punya rokok, Juragan? Jangan malu-maluin atuh deh. Saya mengerti. Ulah kitu atuh ngegoreng-goreng kena menjadi keturunan maneh teh. Nya heueuh. Eta teh maneh kitu dulur ge ikut goreng. Tempo atuh akang, tempo bapak anu dihareup. Minta-minta rokok, minta-minta udud, ngerakeun mun aya mah Juragan cepat atuh cepat. Apa bae atuh mah goblok. Jajan apa coba? Datangnya satria ngakunya Dewa Rucita. Tujuan ditangkap para Pandawa lima langsung ribut pada Bratasena, Bratasena jadi patung. Arjuna ngebelain, Arjuna juga dijadiin patung. Nakula, Sadewa, termasuk Gatot Kaca udah jadi patung. Jadi semuanya udah jadi patung, udah jadi patung. Musuh. Ini mah guru bapak pak ngelawan. Iya. Coba ilmu dengan kayak gitu. Berarti serucap nyata seciduk batu itu turun. Itulah bahwa di mana adanya Dewa Rucita, rasa diri saya pasti bakal datang ini ke Tegal Karang Tumaritis. Yang penting nggak siap aja dulu. Ya udah, Pak, Bapak tenang, Bapak mah cukup istirahat, cukup banyak berdoa. Doain saya, Pak, nanti saya yang lawan Nala Gareng. Gede nyali si Gareng. Gareng teh ya gitu loh. Tapi ayahnya, oh, Bapak minta doa we, sering minta ongkos. Di doa cuma ongkos mah nggak ada. Mangga atuh. Gerakan hampura. Ada yang pergi minta ongkos kayak Aceh membeli ongkos di Batang, Linting, Bandar Ciput itu Aceh. Makanya mukanya udah rada mirip sama Ciput. Orang-orang nggak ada yang cucunya ditegorin sama Aceh terus cucunya sawah. Cucu kuat sakit ditegorin sama Aceh, ditanya sama orang pinter, itu emang apa bocah bersawan begitu badannya panas deh? Katanya kesambet engkong. Engkong masih hidup udah kesambet. Si Aceh orang Bojong Menteng, tadinya mah orang Pekayon, cuman di Pekayon udah habis, sekarang di Bojong Menteng ikutin bininya. Itu ge udah menyemplung ke kain sebab udah nempil deh. Tenang, cek gua lagi akulin cek siapa juragan. Ayo juragan, mudah-mudahan tidak malah gareng selalu ada itu bakat lewat kita akan semakin bakal urusan. Dawalang Nala Cepot maju nyari yang bernama Dewa Rucita. Belum keceritakan bertemu, kita ceritakan gunjing goncangnya kayangan jagat Suralaya. Pramesti Batara Guru memanggil Panji Narada selaku Kabaya Dewa. Kakang, Kakang Panji Narada, ada apa ini? Segera datang dia memanggil kaulah. Coba kemari dulu, Kakang. Ada apa? Ada apa? Jadi sangar guncetnya ini kayangan jagat Suralaya, kawah chandra di muka bergemuruh. Biasanya ada gara-gara, biasanya ada kejadian. Kira-kira ada apa Kakang Panji Narada, Kakang Aduh ampun adi guru junjungan sesembahan diri kami. Bersuasana gonceng-goncengnya kayangan rasa kakak rai lebih tahu daripada kakang sebab rai madewa rai pimpinan. Kakang di kayangan tua muda, muda tua, tua dari umur muda dari kepangkatan. Sepinternya kakang gak mungkin lebihin kepinteran Rai Pramesti Batara Guru. Kejadian yang sekarang, seminggu yang akan datang udah bisa dilihat di kaca. Iya baiklah. Cuman begini kakak, udah dilihat kaca Trenggana pada diri kau yang membuat gara-gara, yang membuat sebab sangarnya kayangan, gojetnya kayangan kawah Chandra di berkergumur. Jangan keburu-buru aja teh. Kalau ngomong boleh dimakan atuh. Jangan keburu-buru. Nyatanya di alam dunia teh ada dewa, ada Pan Batara Kresna, panggilannya sebutannya dewa ning manusia. Ini mah bukan Batara Kresna. Maksud lain ngaku nyebang bang dewa Rucita. Dewa apa? Dewa Rucita. Ya itulah. Jadi dewa Rucita teh tujuannya mau tangkap para Pandawa lima. Bratasena, Nakula, Sadewa, Arjuna, ada Gatot Kaca udah jadi patung. Ilaki apa itu ilok? Ah coba pimpinan gak ngerti. Ilok bahasa Inggris, bahasa Indonesianya masak. Inilah rasa diri kakang gerakan baca balad para dewa 313 dewa. Tangkap itu dewa Rucita. Sebab apa? Gak ada dewa selain dari bangsa kita. Itu temelen tujuannya melebihi kita. Kapan kira-kira turun ke alam dunia? Lah sekarang apa besok kita udah pindah ke Jatiluhur. Oh Jatiluhur bareng sama Sentanu main di Rawapik, cuma katanya gak jadi. Di sono mah katanya belum boleh. Ini gara-gara si Upin. Upin asal orang main nggak boleh, asal orang main nggak boleh, asal nggak boleh orang main. Kakak ada yang acara 7 juta panjer udah 6 juta, apa 2 tahun udah belum nabu-nabu. Kakak lagi takut aja, takut pulangin panjer. Iya itulah kakak bahasa Indonesia nya masak. Iya inilah rasa diri kakang gerakan baca balad para dewa 313 dewa. Tangkap itu dewa Rucita. Sebab apa? Nggak ada dewa selain dari bangsa kita. Itu temeren tujuannya melebihi kita. Kapan kira-kira turun ke alam dunia? Lah sekarang apa besok mah kita udah pindah ke Jatiluhur. Iya itulah kakak. Ayo kerahkan para dewa. Baik, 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 baik. Misi, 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 misi. Kakang atur baca balad para dewa. Mangga tuh kakang mangga. Dewa dewa, Batara Indra, Batara Kamajaya, Batara Samuk, Batara Surya, kumpul, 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 kumpul. Siapkan keris, tombak, panah, golok, celurit, pisau, pedang, gada. Siapa yang nyuruh bawa nasi goreng? Simbo. Lah masa perang bawa nasi goreng. Bohong ini mah tibang bercanda gitunya mah boleh jadi dia mah orang gak ada yang ngurusin mah. Nggak ada yang masakin. Duren itu teh. Duda baru kemarin. Ya padahal mah yang punya teman di daerah bawah dijodohin sama anak pisang batu nggak mau. Marah tadi. Padahal mah montok dikawinin sama anak buok nggak doyan. Dideketin sama anak gabus nggak mau. Pengennya biangnya gabus. Ya, kemarin saya tawarin ada janda baru 3 hari nggak mau juga. Janda baru 3 hari nggak mau. Janda 3 hari istilahnya masih muda. Nah, baru 3 hari. Iya 3 hari bercerai. Nah, mati. Sepuluh itu. Mbok mau mangkas. Itu bareng-bareng sama pulung. Katanya bininya mau dibawa ke pos bareng-bareng. Ayah, kumpul, langsung kita tangkap Dewa Rucita hidup atau mati. Batara Indra, saya yang. Batara Kamajaya, saya yang. Batara Samu, saya yang. Tunggu dulu Dewa Rucita, ini dewa, ini dewa, ini dewa. Dewa ini. Batara Samu diri sendiri. Duduk dulu. Umur ini. Duduk dulu, Dewa, duduk. Pilih ayah. Pilih ayah kalau bapak. Dewa Pati Jaya Salendra Saling Sumawa Salendra Saling Pawarsa ya Saling Pawarsa. Apaan ini? Dewa, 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 dewa. Bagusnya mengganti nama sampai jangan pakai nama dewa. Segala Dewa Rucita, Dewa Rucita, keluaran mana Dewa Rucita? Yang namanya dewa mah asalnya dari kayangan jagat Suralaya. Ini sampai kayangan mana? Hah? Diganti atau syukur nama Dewa Rucita. Gak diganti, jangan salahkan Batara Yamu kalau akhirnya diri sampai diri cilaka, dibawa ke kayangan, diceburkan di kawah chandra di muka. Dewa Rucita kenal ini nih Batara Yama tugasnya di kayangan tukang nyabu umur. Kalau akhirnya diri sampean berurusan dengan Batara Yama, berarti umurnya dicabut. Ah, kalau lagi ribut oleh orang muda ada hujan bu. Sama nolak rebut sih. Nyawa goblok. Ya boleh jadi. Sekarang juga bakal diganti Dewa Rucita. Dia punya nama, asalkan dewa bisa mengalahkan Dewa Rucita. Beres, beres, beres. Tangkap Dewa Rucita. Baik, kalau gitu Dewa Rucita bakal ditangkap. Dicabut dari sampean punya nyawa pada Batara Yama. Dewa, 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 dewa. Aku yang buat tangkap Dewa Rucita, tangkap. Aku Batara Indra mau tahu kemampuan dari sampai dari sini. Bagaimana ini? Sudah berusaha, pantas dia punya nama dewa. Kalau gitu pengaruhnya lebih daripada dewa. Jadi maksudnya diri sampean kalah. Itulah Kakang Bat dewa dia yang kalah. Aku jadi malu atuh. Ya, padahal masih mundur, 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 mundur. Nih, liatin Betara Yama. Biar belum waktunya dicabut, ke mau dicabut pada kakak. Tenang diri. Nanti Batara Yama yang mau tahu. Waduh. Sayang disayang, Kalau apa tukang cabut kalah mundurnya malu amat. Baik, aku punya angin topan. Mau ditiup, mau dibuang ini si bangsat. Lo dewa lagi dilawan, ini lagi tukang nyambut umur. Boro-boro sifatnya tibang dewa rucita ujian gunung ditiup pada diri aku kuat jadi mau. Mau tahu kemampuan dewa rucita. Batara Yama meramalkan dia punya ilmu panemu aji pengarti jampe pamake. Jinanda kuma peradap kia kumata kaji. Cinana kuma pradap kia kumata kaji. Ajian angin tepat. Jangan dibilangin man, mau ditiup pada diri aku. Ayo Dewa Rucita maju, sungguh-sungguh diri sampai berani melawan dewa. Tibang wotek doang mah. Siapa yang nyebut utalatil? Otek man. Oh gigi udah mau copot biasanya utalatil pak. Nyerah deh boleh. Copot kagak, keker kagak, utul-utul, si kurang aja. Ayo dewa, assalamualaikum. Sampurnasun. Tiga orang ini. Sampurnasun. Waalaikumsalam. Mulai keder udah. Pulen. Mendingan perak. Dah. Orangnya belum kelihatan, tapi tingkah lagu laganya mah aku rasa kenal. Ayo masuk, sungguh-sungguh diri sampai mau ngadepin diri aku. Ya cepat jagoan ti Tegal kurang tamaritis bedok Nalak karek duduk karek. Usaha zaman sekarang masih jahat aja jahat. Kapan benernya lo? Kalau umur lo panjang, kalau terus modal, duduk dulu. Tinggi di sisi maneh anu ngaranna Dewa Rucita teh nggak salah. Aku Dewa Rucita dulu lain Pandawa musuh maneh teh ayeuna, musuh maneh teh ieu cepot anu boga buah kau. Lagi macem-macem diri sampean ganggu para Pandawa. Ya emang Pandawa mungkin bisa dikalahin, tapi jagoannya di Pandawa mah belum keluar ini. Belum masih tidur. Belum nonton. Tapi kalau udah ditontotin, wah bahaya. Makanya sebelum dia nonton duluan, saya yang nonton duluan. Semua orang juga pengen kaya Dewa Rucita. Boro-boro sifatnya yang lain, saya pribadi juga keluarga Tegal Karang Tumaritis pengen kaya. Cuman kalau bisa mah kekayaan jangan kita jalan pakai segala menghalalkan segala cara. Coba apa untungnya Dewa Rucita ngeganggu para Pandawa lima? Hidup mah kita jangan lagi sifat kaya susah kita kalau bersyukur mah rasa enggak, biar katanya enggak kaya juga tapi rasanya tenang. Hidup mau nyari apa lagi coba? Di alam dunia mah cari ketenangan, kebahagiaan yang kita cari. Biar dunia banyak, harta banyak, benda banyak, kalau kagak tenang buat apaan? Ya, ini mah saking ku pengen kaya, orang-orang jalan-jalan dia mah kagak, takut nanti susah. Padahal medunya buat apaan coba? Kebahagiaan hidup di alam dunia bukan diukur dari harta, bukan diukur dari benda. Kebahagiaan hidup di alam dunia kalau kita banyak-banyak bersyukur. Nikmati apa yang kita punya tuh. Iya, emangnya kalau kita melihat orang lain merasanya kita kekurangan terus. Jangan liatin orang lain atuh. Orang lain punya motor, kita yang panas. Orang lain punya mobil, kita yang nggak bisa tidur. Orang lain punya bini cakep, kawin lagi, kita yang mules. Buat apa? Sebab itu mah semua tibang ukuran hawa nafsu. Yang namanya nafsu semakin kita turutin bukan semakin cukup, semakin kita turutin teh semakin kurang. Nah, dari apa sebab terus kita pengen banget hidup punya rumah bagus, punya rumah tingkat. Ntar kalau rumah kita udah bagus, rumah kita udah tingkat, apa kita mau bawa-bawa? Apa kita mau ngagul? Pengen punya mobil bagus, pengen punya mobil mewah, paling ya sehari, 2 hari, seminggu, 2 minggu, sebulan, lamanya 2-3 bulan. Kesono ini biasa-biasa aja. Satu contoh apa sebabnya harta bukan jaminan hidup bahagia, dunia bukan jaminan hidup bahagia. Banyak orang yang pangkatnya tinggi, hartanya berlimpah, hidup rumah tangganya pada bercerai, hidupnya terkena narkoba, nyari ketenangan pakai minuman, tiap-tiap gitu juga hidupnya kagak tenang. Bukan begitu, kawan-kawan? Tuh. Nggak bersyukur yang begitu. Kalau buat ukuran ibadah kita boleh ngelihat orang lain, tapi kalau ukuran dunia jangan ngeliatin ke atas. Dari apa sebab kalau ibadah kita kurung niatin ke atas? Si anu mau bisa ngaji, ah kapan gue bisa ngaji? Si anu mau bisa pergi haji, kapan gue bisa berangkat? Tuh. Kudu kayak begitu. Ini juga kita lagi mertua masih hidup, kita udah disuruh berangkat, cuman kita nggak mau. Hah? Tahun 97 mertua kita berangkat haji bareng sama bininya. Terus ngomong udah pulang dari haji, besok memantu kita berangkat. Kita nggak mau, enggak. Nah, orang berangkat suruh bawa pakaian, suruh ke gembol. Kata kita berangkat haji mah enggak, udah jangan di sini. Ini kagak lama tuh, sebulan berangkat haji. Nyanyi ya mah. Siapa sampean kalau lo pengen kenal nama gua Udel, panjangannya Udewala, U Undang-Undang Dasar Negara. Setuju? Bener ya? Lu ngertiin terus. Wah, biar jelek-jelek bangsa dewa. Ntar gue beliin rokok lu, Reng. Lah, sekarang aja dia waras. Dulu mau bekas orang gila. Lah sekarang sih kagak jadi ya beliin rokoknya, gue bilang. Panjangnya la ilaha illallah. Artinya orang gila. Tidak ada Tuhan selain Allah. Benar ya? Jadi maksud diri sampai gua yang bakal bela Pandawa. Pandawa bisa lo jadiin patung, gua juga perlu lo jadiin patung. Sebab susah senang, gua pengennya barang-barang Pandawa. Kalau gitu diri sampai bakal ditangkap pada diri yang gue kayaknya. Ya, sebelum kapal dimaju kita dulu. Perang apa? Dari belakang. Wah, ini. Tiga. Emang asal udah pagi kan udah seruput. Macet-macet. Nanya lagi kan. Perang sering main serundugan kayak gitu. Dewa Ruci. Dewa Ruci. Siapa itu, Man? Si Gareng sih. Itu mah satria kalau begitu neng lu mah guru. Kita mau ngelawan Dewa Ruci. Dewa Ruci. Yang bagaimana yang gitu? Kalau mau tahu Bagaimana Kang Der? Keleh Pak. Apaan? Keleh? Sama seperti itu. Padahal masing lawan ini Dewa Rucita udah ngeluarin ajuan lampah lumpuh, ajuan serat jiwa. Saya tambahin nama serat sarila. Angin puting beliung di situ Angin puting beliung gak ada kemajuan, angin mamili kupas. Kebanyakan, Bro. Sekarang kita laporan apa nih? Wah, kita bilang bapak. Itu bapak ini punya maju. Dawalang Nalagaring Cepot langsung menemui Ki Lurah Semar Badanaya. Bapak, ada apa jangan nggak sanggup, Pak. Saya juga melek, Pak. Alah, Pak, duduk. Bagaimana, Gareng? Keleh, Bapak. Cepot. Itu sanggup. Budel. Nyerah. Bukan tibang sekali dua kali Bapak teh ngajarin ke anak. Jangan yang namanya lelaki mah jauh langkah. Cari ilmu yang sebanyak-banyaknya, cari pengebisa. Boro-boro sifatnya buat orang lain atau buat diri kita mah kudu bisa ngebelain diri. Hah? Hidup bisa terasa hidup kalau kita berguna buat orang yang banyak. Tuh. Anak mah bukan ditimbang sekali dua kali, puluhan kali bapak kasih tahu jangan yang lain belajar ke orang tua dari mana-mana pada nyampe. Ninggang di anak mah kalau dikasih pengebisa sama orang tua, dibilangin sama orang tua, ngan ngeyel we ngeyel. Tibang bisanya jawab. Coba karang kemampuannya apa coba? Iya lah Pak. Besok-besok mah saya belajar ilmu saya pikeni sama bapak. Boleh. Saya mau belajar pemepas pembungkam kuku bayu. Siap. Udah? Saya mau belajar ilmu pelet, Pak. Iya. Kenapa apa seumuran saya ada yang punya cucu, saya mau bini gebelon, pacar gebelon. Iya. Ya gitunya mah siapa yang mau, atau satu emang jelek ada di kita. Miskin ongkoh. Jelek ya kalau kaya mah kali. Boro-boro sifatnya yang seumur, kata kita nah janda nih tukang lepet, ada kali umurnya 53 tahun mah, baru kita godain, lari lepetnya jadi ditinggal. Emang nasib. Pengen saya juga pakai yang lain punya bini, sebab katanya perempuan mah sorga dunia. Pengen kayak yang lain saya kayak kejepit. Coba udah tua begini belum kejepit. Yang lain yang punya bini dua, yang punya bini tiga, yang punya bini empat, ada yang lima kali kawin sematu ge belon ya man. Tukang goong aja udah tiga kali kawin. Iya, omongnya memang langka, tapi perabotannya. Tukang gendang sama udah tiga kali kawin. Cuma nama ini mah benar kali. Iya, ini mah kata dia bagian mau dirawatin, bagian galak ya. Dia mah kalau pulang nabung nggak buru-buru setor, mau ditendang ongkok, dipukulin ongkok, diinjak ongkok. Ya, makanya badannya rada kurus. Ya boh, kita sama bini mah enakan kan nggak disuruh kerja ya man, nggak disuruh kerja sama kita ngurus bini yang nyari duit, modal gawean kita tinggal nangkring doang sama telur bebek dah. Udah deh, udah. Ayo, mana Dewa Rucita? Liatin nanti bapak yang ngadepin Dewa Rucita. Bangsat ini anak muda mau nyari gara-gara pada sebab. Kalah apa menang kira-kira? Bapak menang, bapak mau leleh. Saksiin rame-rame, bapak kita turun tangan di lebaran. Ini yang namanya Dewa Rucita nggak salah. Ini termasuk kuntul apa pinguin? Nah, Semar Badranaya. Maksudnya Semar datang di hadapan diri aku. Ayo, yang udah pada jadi patung lemas-lemasin lagi. Asal hidup kudu jadi hidup, asal waras kudu jadi waras, asal sehat kudu jadi sehat. Ngapa tawa? Siapapun yang menjadi pembela para Pandawa bakal dijadiin patung pada dia. Nyombong. Yang lain sih boleh takut, tapi Semar mau tahu kemampuan diri sampean, keluarkan ilmu penemu aji pengerti jampe pemakai. Tahan, aku punya pembisa. Oke. Ini yang namanya Dewa Rucita nggak salah. Ini termasuk kuntul apa pinguin? Nah, Semar Badranaya. Maksudnya Semar datang di hadapan diri aku. Ayo, yang udah pada jadi patung lemas-lemasin lagi. Asal hidup kudu jadi hidup, asal waras kudu jadi waras, asal sehat kudu jadi sehat. Ngapa tawa? Siapapun yang menjadi pembela para Pandawa bakal dijadiin patung pada dia. Yang lain sih boleh takut, tapi Semar mau tahu kemampuan diri sampai keluarkan ilmu penemu aji pengerti jampe pemakai tahan, aku punya pembisa. Oke. Emang pada ledek. Coba lagi uplak begitu kuat pada berhenti. Kong buat mablang begitu kong. Dari sonanya mah sama mau pakai gaya, sebabnya namanya seni mah kudu ada hiburannya. Oh, jadi makan kuda-kuda di sonanya burung. Satria joget, semakin pengen joget. Iya, mau lampak berapa tadi ada berarti ya? Burung gaung. Ah, Bodoh. Baik. Kalau gitu mau dilawan pakai pengepisah pada diri Indonesia sudah perwinan. Bukannya tiba dipukul bakal disumpah diri sampean pada diri aku. Sumpah apaan? Semar kudu jadi batu sama aman yang lain. Hoppa. Wow. Lah kok nggak jadi batu ini? Semar teh bukan ompong ke geblok tua kecebur. Benar ya. Apa diri sampean aja yang punya pengerti? Ayo pukul. Hoppa. Ora songko ketemunya sama Semar lagi, Semar lagi. Selagi di situ masih jadi pengganggu para Pandawa lima, kapan aja bakal berhadapan sama Semar? Aduh, ampun, ampun, ampun. Aku mau balik, mon, Ya. somon. Ayo. Aku mau balik. Iya balik dah. Somo masih mojok, Pojok. Anterin aku mon. Ono. Jawab apa jadi ribet amat sih? Jawabannya ada tetangga. Gue jawab kayak gitu-gitu amat. Ya emang namanya saman mah saman, bukan somon. Nah iya bener. Segala mau naik ojek lah ojok. Ojek, pojok. Terus para Pandawa lima bagaimana Bapak? Karena emang yang bikin patungnya udah jadi togok, udah nyerah, pasti Pandawa lima teh asal waras jadi waras, asal sehat jadi sehat. Suwer Pak, ini Kakang Semar tuh. Mar, Mar, Kakang Semar, Kakang Semar, Kakang, waduh, terima kasih Semar, terima kasih. Untung ada Kakang Semar. Demikianlah cerita sampai di sini karena waktu menunjukkan pukul 4:30. Berkah selamat, sekul hajat, berkah selamat menonton, berkah selamat ditonton. Mari kita berkah selamat bersama-sama. Kebetulan saya juga minta maaf lagi kurang sehat, lagi meriangin baik. Cerita kami bacakan pulang asal wetan, pulang etan, asal kidul, pulang kidul, asal ngalor, pulang ngalor, asal ngulon, pulang ngulon. Kebang penitik sinebaran sari-sari bilai topik wal hidayah tutup lawan siapa.